Lero panyasa voice box bambo Kenny Msonda omwe tikili pano ndi wachiwiri kwa olankhulira chipani cha Malawi Congress Party akupitiriza kuwulula zinsinsi zachiyambi cha chipani cha Democratic Progressive Party komanso iwowa akunenetsa kunena kuti sali osusukira kupita ku chipani cha DPP akuti iwowa zawo zili bwino ku chipani cha Malawi Congress Party ndi mtsogoleri wa chipanichi olemekezeka Dr. Makathi Chakwera. Itikali mozi pano panyasa voice box timve kuti Kenny Msonda kuti bwanji ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Olemekezeka Honorable Kenneth Chitatata Nkwamba Nandi Katolitoli Msonda Village Headman Katolitoli ndinatulusa vyeni yowauza mtundu wa Malawi kuti Malawi muno timalemekeza anthu amene sanachitepo kalikonse ndikumatenga ngati mahiro. Mmasiya anthu amene agwira ntchito yooneka pa ground nkumatenga ngati ndi osokoneza. Makamaka inu amene zinthu mmaziyambira pa mgongo, mmaziyambira pakati, simmadziwa kumene yachokera nkhani. Chifukwa Malawi muno timakonda dala kusokoneza history. Ndine makuuzani kuti ine ndine founding member wa DPP. Zimene mufune ena musafune zili marecords. Ndipo nthokoze kuti anthu ena amene ali moyo akuziziwa sangapereke comment. Koma pasi pa mtima akakhala kunyumba kwawoko ndi ana awo ndi akazi awo akumauzana kuti Msonda atakunena zoona. Ndipo ndikubweresa part 2 yokuti ine ndine founding member wa DPP. Ndipo ndibwereze sikuti zimene zindikunena kuti ndikufuna udindo ku DPP ayi. Sikuti zimene zindikunena kuti andikondere ku DPP kwa ndipase kaya board member kaya ndipase ma business andilembere ntchito wananga ine ayi. Ndikunena kuti mbiri msamaifute chifukwa Malawi muno mumafuta mbiri. Ndinakutchulani ma founding members ena a DPP. Nakuuzani za Paul Maulidi, nakuuzani za Samson Nsosa, nakuuzani za Salimu Bagas, nakuuzani za Dr. Kenneth Kaleng'oma. Ndipo ninazinena ineyo kutali oyambirira anthu kuti tipange chipani cha DPP ndi late Bingu wa Mutharika, mzimu wake upitirire kusa mumtendere. Ndipo pano ndikubweresa part 2 ndi pemphe ena amene ndikutchuleni mayina amumu munikhululukire chifukwa anthu ena samakuona ngati ndinu anthu kuti simunapange chilichonse m'Malawi muno. Ena amakunyozani kumaganiza kuti iniyo mTPP mchapalibe chimene mwachita contribute ndiye ndikutchulani dala. I hope simundidandaula. Koma ndikufuna kuti anthu azidziwa chenicheni ndi chani. Ena amene mmaona kuti kaya ali pa ma signatures za DPP ngati ma trustees, ena maona kuti ali kutsogolera kujijirika, amakana kumusatira Bingu, amakana kukhala ndi Bingu. Koma taona kuti zapya ataona ma foot soldiers tagwira ntchito chipani chayamba kuyenda pamene amabwera kuzajoina. Vuto anthu otero amakhopupuma amakhala kusogolo. Nthawi timayamba zimene zachina na malombo kulibe mwinaso ali ku school ku primary. Ena mukuwaona apa amene amalemba ganyu daily kuti azinyoza ineyo kulibe mwinaso ali ku school ya mkaka. Asa kuzosota za mbandale. Pamene timakumana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe. Ndikumene timakumanirana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe. Tikachoka kunyumba kwa Maulidi timakakumana ku Bangwe ku office kwa Makwenja. Ndipo anyamata athu amene amatigadira kumatiteteza anali achina Ben Chitenjewo, achina Mike Ben Chitenje Bangwe 1 amene muwafunse akuuzani mbiri, akuuzani kuti Msonda unezo zoona. Ina anthu ovuta kwambiri imene kunali ma Young Democrat ovuta koma ife dalimba mtima kumusimikizira Bingu kuti ife tanatuza tibwere kwa inu tigwirana ntchito ndi bakiri ndesi tingakusiyeni tiyenda nanu. Amene amalimbisa mtima kwambiri anali Kassim Chilumpha, Dr. Kassim Chilumpha.
msonkhano woyamba wa DPP koma uli wa UDF kuti Professor Bingu Mutharika wasankhidwa waka Goliath master of ceremony nali ineyo. Msonkhano umene master of ceremony nali ine achina mphepo kulibe ine nayankhula kwa Goliath and ananena kasi mchulumpa mau awa ife inu sitikusiyani bwana Bingu muntu wanzeru sungama siye kuyenda ntala nkumakenda kuchile waka waka nsewu kuona nde ifeyo olo ena akusiyani ife tienda nawo achina mphepo kulibe anali ku UDF amadanaso ndi Bingu ndipo mmene ife timakakumana kuzomba State Lodge nkhani ndakuwuzani mu episode 1 achina Mike Chitenje analipo achina Makwinja analipo ndi analanya matatu amene ifeyo amatiteteza ndi amene mafunsa achina Mike Chitenje. Bingu anapanga msonkhano pandilande ndipo adachita kunena Bingu kuti ndikulimba mtima chifukwa cha nyamatanga amene akunditeteza achina Mike Chitenjewa achina Jomo awa achina Stone ayamana amene ndo amene akunditeteza kuti ndikulimba mtima kundilande amaso of ceremony msonkhano nalina Honorable Kenneth Nsonda. So ena msamango ndoona ine kumandoona basi msituma anthu aganyu tukanena amene uchi amene ucha ndi ndani chipani cha DPP chide kunalibe ife tinachivutikira chipanichi ndipo ngati pali munthu ofuna kuti a president a Professor Arthur Peter Mutharika mumthokoze kwambiri ndi Paul Maulidi zimene mapanga ndi Richard Msoya kuwapasa recognition mumpase so Paul Maulidi. Paul Maulidi analemba constitution ya UDF analemba nayo constitution ya DPP ya Bingui analemba nayo constitution ya PP kwa muntu janayi walidwa koma tupa nali moyo. Your Excellency ngati pali anthu oti mwayamikire mwathokoze mwapange recognize ndi ndachina Paul Maulidi. Ngati pali anthu oti mwayamikire mwapange recognize ndi ndachina Bangwe wani achina Stone achina Marunga alimata amene ajandana naye matatu ifeyo omatiteteza kuti DPP ikhazikike. Wela amene akutumba makhala kusogolo kumatukana akhala nikonko musabwere kuno anali ana sindifuna sokubwera so kumene kusindingabwere iwalani kumene sindingabwereko. I'm comfortable ku Congress. I'm comfortable ndi chakwera koma musiyezi bongwe inu kunalibe time ine kuti DF kuvuta kwambiri kuli ma Young Democrat ife ndena ya mata eni abakiri ife bakira amatikonda zanyo mmene bakira amantenga Bingu kuti ayimirire ku UDF ambira ndadana ndi Bingu ife ndamiti naima ndi bakiri ndi Bingu bakira anachita kutuma ife achina Bench Tenje achina Stone achina Muhammadi ife achina Humphrey Mvula achina Hufumale Makande anachita kutipasa Bingu bakiri kuti uyu musamsiye anthu adana naye koma nyamataini ndikukuuzani uyu mtenge mukhale naye nkona Bingu amatikonda chifukwa amatidziwa kumene tachokera. Lero mzilemba ganyu anoti inu munali ku sukulu ya Nkaka ena nthawi imeneyo munasoma makolo anu chibwezi asanayambe inu musanabadwe ndelero muzikapa kumatukana ma founding members ambuya kukhululukire ndibwereze siku ndikunena izizi kuti ndikufuna udindo siku ndikufuna kuti akapena APM andiganizire sindikuti ndikuchoka su Congress koma muzisatira history chifukwa mdziko la Malawi mumapomboneza dala history. So ndakutoperani naneso ndikuuzani zoona zeni za ndale za muno Malawi ndipo mukapitiriza zoma ntokosa muyalusa anthu ambiri chifukwa anthu ambiri amene Malawi mwalemekeza kuti awa ndandale awa athandiza sana chile chose ndendayika pa mbalambanda ndiyayika pa mbalambanda ndi muzidabwa kuti kodi zoona usada chilepo kanthu nanga ulemu usewo kodi zoona usada chilepo kanthu nanga ulemu usewo ndibwereze. Paul Maulidi is one person who worked so hard kuti chipani cha DPP chikhazikike.
Kasim Chirumba is one person who worked so hard kuti chipani chikhazikike. Samson Nsosa, Salim Bagas, ine Honorable Ken Msonda, we worked so hard kuti Bingu akhazikike nikuyambisa chipani cha DPP. Ndipo Mayang Kadete akuvuta, Mayang Democrat akuvuta. Anyamatatu amene anali kuti teteza ifa anachila Bangwani, achina Stone, achita Green Malunga, achina Makwinjao, amene ndiye anali anyamata anachifera kwambiri chipani cha DPP kuti paka na DPP ikhazikike. Lero ina nkumapeza kuti kuli chipani cha DPP nkumajerera, muzingojerera koma sizo kuti mzitukana ma founding members. Honorable Kenneth Chitatata kwamba Nandi Katolitori Msonda village headman Katolitori mukanitokosaso ndibwera ndipati fili ziko.